Then let's return their coin to them. We've spent every last copper. Well, you know. The minute we're in trouble, you make me responsible for getting us out. As in Maribor. Remember Maribor? Dove, please don't change the subject. Mind if I do? That depends. Who might you be? Geralt of Rivia, Witcher. You Eveline Gallo, the Ermine? Only to friends. Calm down, Merrin. No need to puff up. And you, talk. What do you want? Rather talk eye to eye. Eveline conceals nothing from me, and... And you were to help set up the benches. Immediately. But... Very well. Once again, what do you want? Got a job for you. Truly? Of what nature? Anonymous performance. No audience. At a certain auction house. Pays as much as you can carry. You've none of a Fink's features. But you see, I've a problem. Let me guess. There's a monster needs killing. Somewhere, certainly. But not here. May I finish? Or would you rather keep guessing? See, we were to do a show. The tickets have all sold. Alas, our friend and colleague, Hawkeye Van, well, he's gone blind. Drank some hooch from a questionable source. A sad story, but not the point. The crowd awaits, so either we find a replacement for him, or we shall have to return the coin. All good and fine, but we've not spent it already. I think I know where this is going. And I shall get straight to the point. Stand in for Van, and I shall help you. What do I have to do? Jump through some flaming hoops? No. Shoot your crossbow, hit a target. Not a bad shot with my crossbow. Why not? I'm in. Splendid. So, shall we begin? Folk have grown nervous. What? Mean now? No rehearsals? What's there to rehearse? You're to shoot and hit a target. All right. Do or die. Let's begin. That I like. A man who boldly dares, damn the risks. Come! And now, good folk, the highlight of our program. Standing before you, Geralt of Rivia, victor of marksmanship contests in Angren, Dol Blathana, and Lobindon. Wow, prime! What? But I... Shh! Geralt, grab your crossbow and get to work. Aim for the apple. The apple! Shoot him smacking the noggin, the mangy squirrel. I can't watch this. Tell us when it's over. God's have mercy. Shoot him smacking him. We end with an audacious feat by Geralt of Rivia. We thank you for attending and hope to see you soon. It's a shame that man didn't shoot the elf. That would have been brilliant. You know, I doubted I'd emerge from that ordeal in one piece. Fine work, Geralt. Well, one performance down. What of the next? Herbalist has a hut near here.
Ring a bell? Go see him and ask for some yarrow extract. Ooh, a mystery. I adore mysteries. Till later, Witcher. เดี๋ยวก็ได้นะเจ๊มาโอเคมา แถวนี้ผมเคยมานะฮะไอหมอนี่มันขายการ์ดเกวนนะโอเคฉันต้องไปไหนต่อเจ๊โอเคขึ้นมาทำไมโอเคเราจะมาที่นี่นะค่ายทหารชิมิไม่น่ายากเราฟาสทาวิลไปน่าจะไหวกว่านี่ใช่ไหมไปที่ค่ายทหารโอเคไปเลสสกุลชุบโอเคอันนี้ชุบเดี๋ยวเราขี่รถไปเอานะฮะจะได้ไวมันบอกให้ไปที่ค่ายทหารโรสเข้าไปอยู่ทำหาในบ้านนั้นออกมาโอเควันนี้เจ้ามาอย่าดื้อRun, Roach. โอเค let's go อะไรเอ้ยทำอะไรกันน่ะทำอะไรกัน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 มาตรงนี้หลายรอบนะไม่เห็นมีพวกนี้เลยสงสัยจำกัดเวลามาไปฮะโอเคเซฟก่อนเข้าไปนะฮะเผื่อผมไปตัดหัวใครกันเหนียวไว้ละเก็บดาบก่อนนะเจ๊สวัสดีครับเราคุยกันดีๆไหมครับแถวนี้มันเคยมาเลยโอเคเราคงต้องคุยกันดีๆนะคุณต้องคุยกับใคร I don't think you know what you're doing. You, Quinto? The one and only. A pleasure. But who might you be? Whoa, I'll have no pleasure here. Witcher, keep clear of the cage, right? First you used threat to extort coin, and now you want to scheme with my prisoner. Not a chance. What did he do to step on your toes? Ours, not ours. But he stuck sticks up a number of bankers' asses. Put a tidy price on his head, they did. And as Master Hans of Sidaris is an enterprising individual, he decided to nab me and claim the reward. Anyone give you leave to talk? Shut your trap. I need Quinto. Alive. And I need coin. Lots of it. Lucky thing I don't much care who pays me. You or the bankers. Just as I said, an enterprising individual. And just as I said, clamp it shut. Stop interrupting. Where was I? Right. Want me to let him go? Pay up. But I've a special rate for you. You fleece me. Now it's my turn. อ๋อเล่นเกวนไว้ทำตัวเหมือนแม่ค้าปลาเลยนะมาทำข้อตกลงกันจ่าย400ก็จบแล้วนะฮะจ่ายก็ได้มีเงิน Call it my loss. Here. Ah, nothing quite like the weight of a purse full of gold. Right, Quinto, you're dumb as shite, but lucky as... What? How did you... Fishbone. Did it yesterday. I was waiting for a lull to slip out. Witcher showed up before I could. Let that be my recommendation. Now, do tell. What's it you need me for? Need you to open something for me. Something bigger than a cage. Sounds interesting. Dying to hear the details. Herbalist's hut near Oxenford. Knock on the door. Ask for yarrow extract. นี่รวมทีมไงจริงๆไอ้นี่ผมเคยเจอแล้วนะตอนทำเควสนะตอนทำเควสปราบมอนนะก็เจอกันแต่ก็นั่นแหละไม่ต้องสนใจไป
เงินเราพอมีอยู่ฮะผมเอาคอลเลกชันมาขายก็เลยพอจะมีเงินที่ผมบอกไปฮะเราต้องมีเงินสำรองถ้าทุ่มหมดตัวนี่ผมก็ชิบหายสิต้องมีเงินสำรองเผื่อไว้เสมอ That's it, Roach. คนเราต้องมีเงินส่วนตัวซุกไว้ ซุกไว้เยอะๆใช้วิเชอร์เซนแอบฟังทหารเลยเราต้อง Witcher's good folk are like necrophages, vile in appearance and reeking of เร็วนี่เร็วสุดแล้วใช่ไหมเนี่ยRedania. เร็วสุดได้แค่นี้โอเคชุบปิดกันตายโอเค What do you have to say? Lance Corporal Václav. How'd that prick wind up with us? Volunteered. Word is he had to bribe the medics to let him enlist. He mad or what? That's just it. Certifiably insane. Didn't pass the tests apparently. But to pay hard coin to enter the army? จ่าย Thought เงิน at my age เพื่อเข้า nothing เป็น would อาหาร surprise me. Nothing about the cook. โอเคโอ้มันคือมันอยากเป็นอาหารขนาดแบบต้องจ่ายตังค์เป็นอาหารเลยโอ้คนที่นี่เขารักชาติกันดีเนาะ ยอมจ่ายตังค์เพื่อได้เป็นอาหารมึงทุ่มสุดตัว What do you have to say? What do you have to say? That Horst Borsodi, he got a daughter. Why do you ask? Well, think on it. To marry into a dynasty like that, it'd be like living in clover. Trust me, you do better not to take any interest in the Besodis. Why the hell not? It can only bring trouble, Nate. Only trouble. Nothing interesting. โอเคไปไหนวะเนี่ยพอนี่ไอ้พวกนี้ What do you have to say? Fish chowder for supper the day. That true? ข้าวต้มปลา No one. Came through the western gate the morn. Saw Martin on the pier, rod in hand. Cook like that's the right treasure he is. No griping about poor supplies. Just the gumption to enrich our gruel. Aye. Aye. If only he'd go a bit lighter on the garlic. Pier near the western gate. Should be easy enough to find. โอเคโอ้โหแสดงว่ามีเรื่องนะไป In a hurry. Got a foolproof method for exercising witches. Feisty egg. โอ้ทหารเลยดินเนี่ยเยอะยิ่งหาย Crawl back under your ทหารโคตรเยอะเลย Leave me be. You Right, breath. we- Oh, เขาทำอะไรกันนะ bunch of rotted. What the? ทำอะไรกัน Leave her alone. Why's that? Want us to plough you? Is that it? Doable, but you'll have to hide that mug in a sec. อย่างแรกปล่อยนางไปก่อน Let the woman go. Then we can flirt. Look at that. Vagrant Mutt's giving us orders. Needs to know his place. Fuck him up. Come. เฮ้ย Come on. คนละหมัดคนละหมัดเลยคนละหมัดเลยแกเรากาแล็กซี่ไงเนาะ Fine. Truth be told, I'd have managed on my own. But thank you. ให้ข้าไปส่งแล้วกัน Walk you home? Hey now, I'm grateful, sure, but I'll not demonstrate that in the alcove. อด Walk you home, that's it. In that case, yes. Come. โอ้โหมาส่งกลับบ้านไงมาเดี๋ยวค่อยทำเควสรู้สึกว่าต้องไปส่งกลับบ้านก่อน Master Witcher, do you always help folk for free? Sometimes for free, usually for pay. Phew. I was afraid you were abnormal. มา What the devil? ส่งกลับบ้านนะส่งกลับ Here บ้าน it is. Really, you needn't have troubled yourself. ช่างเถอะข้าจัดการเองได้ปลอดภัยไว้ก่อนดีกว่าเสียใจทีหลัง Might be right,
but these days, better safe than sorry. Take care of yourself. โอเคก็เรามีน้ำใจโอเคไปฮะยังไงก็ไม่ใกล้ไม่ไกลก็ไม่มีปัญหาอะไรนะแถวนี้ใช่ไหมทำไมฉันไม่เห็นคนเลยไปเยี่ยมพ่อค้าตอนกลางวันปะโถตอนกลางวันนะโอเคถ้างั้นเราคารวะแผ่นดินเนี่ยนะนั่งรอบกองไฟแล้วกันตอนกลางวันมาเที่ยงเลยแล้วกันนะนั่นไงนั่งเมื่อยอยู่นั่นลูกพี่คุยกันก่อน Must be the cook. เชฟกระทะรั่วเนี่ย Good day. Fish biting? Aye, they're biting. What about you? What's that? Got this mixture. Pay you to pour it in the soup for the boys of the garrison on my signal. Nothing dangerous about it. Most they'll think is that the fish wasn't exactly fresh. It'll cost you, mate. Something dear. โอ้500เลยนี่เลยเอสเปกโตผัดโตนม Asking a lot. Too much. How about you do this free of charge, huh? Out of the kindness of your heart. Aye, I'll help. Out of kindness. Wait for the signal, and mum's the word. Understood? เอ็กซ์เปกโตผัดโตนมจดทันที เรื่องอะไรกูจะยอมเสียตังค์นะอันนั้นเอาวิวมาตั้งนาน Why are you looking at me cross-eyed, grey boy? โอเค let's go ไหนต่อเจ๊โอ้ที่นี่ชุบเดี๋ยวเราไปเซฟหน้าบ้านนะฮะต้องเซฟหลายรอบหน่อยเพื่อภาพเละจะได้ออกเข้าใหม่โชว์เข้าให้ไปลง And Countess Yvonne of Lanexeter's necklace. Your handiwork, wasn't it? It was. I scaled a gutter, entered her bedchamber. I knew it, I knew it. Ah, at last, we're all here. Time to begin. This heist, it's no jest. So if any of you has any doubts, isn't sure, now's the time to leave. Won't be able to after. The Borsodi's auction house, its vault. That's our target. Eveline, you'll enter through the tower when the patrol rounds this corner. Drop us a line. We have to be inside within 5 minutes, is that enough? It's plenty. Splendid. Once we're all in the tower, we'll proceed to the auction house. Shouldn't see any guards inside. If we do, we'll have Geralt and his blades. Then, downstairs to the vault. Quinto will crack the lock. We get in the vault, take the loot, disappear out the back through a secret passage. I've said my piece. Any questions? ลองดูถามดูไม่มีแผนสำรองอ่ะ All good and fine, except what if something goes wrong? Seriously. You're on your own. We all are. Just like that? No room for friendship in this business. Additional security measures. Traps. Any inside? Anything we need to watch out for? Nothing particularly dangerous. Here on the ground floor, there's a rope linked to the bell in the tower. Anyone sounds the alarm, there'll be trouble. How do we stop it from ringing? Don't pull the rope. As I said, the auction house ought to be empty. I don't expect any problems. What about the vault? How is it secured? With a door. But you ought to be able to handle it. Any other problems we resolve as they come. Anything else? Got a horse sense take on this. Secret passage. If we plan to use it on the way out, why not on the way in? Excellent question. Why not? Every corridor has two ends, right? Like a rope. I know the location of just one end. It's in the vault. The other, it's somewhere beneath the city. But I can't tell you where. Great. But if you were to... Find that location, I wouldn't need any of you.
Believe you me, I've tried. Time and again. Anything else? Okay. All right, let's get to work. Want to be done with this as soon as ได้เวลาดอง possible. We'll reconvene in the gateway beside the tower. Midnight sharp. And everyone's to make sure they're not followed. I'll get word to the cook in the barracks. What about wearing masks? Not a city in the north that don't have wanted posters with my likeness hanging about. I'll tend to that. One last thing. Inform the City Watch. Blabber anything about this over an ale, and I'll kill you. With me own hands. If you're so damn scared somebody'll talk, let's all go there together. Now. Any objections? Anyone need more time? ของเราพร้อมแล้วนะฮะผมไม่รู้จะเตรียมอะไรละเว้นแต่เมื่อกี้เรานั่งไปแล้วก็ไม่ได้กินยานะฮะยาเราเพิ่มเต็มฟูมูลผมมีแล้วก็เลยไม่กลัวฟูมูลอย่างน้อยพกไว้สักขวดหนึ่งนะฮะกันตายตอนนี้เริ่มนึกถึงตอนตายแล้วฮะLet's begin. เริ่มกันเลย Prime. Just one patrol. Mixture of yours must have worked. Eveline, you ready? Are you kidding? Of course I am. โอ้ดอมไงดอมแบบมีผม 3, 2, 1. Yeah. It's clear. On your way. นี่โอ้โหหิวหิวเหลือเกินเจ๊เย้ย Plowing city foul. Shite all over again. What? Oh, so. Patrol's turning round. We've 1 minute. Move. Hail Military, hallowed mother, keep us from. พอแก้ไม่แก้วละที่มาเร็วนี่ณขนาดนี้จะไม่มีใครเห็นโอ้เนียนไงนี่โอ้โหIf memory serves, you assured us there'd be no one inside. Seems my informer was wrong. Is that all you've got to say? I nearly broke my neck. You knew what you were signing up for. This is no time to argue. ไว้ยังกันทีหลังเตรียมตัวไว้เลย Not the time, true, but we'll discuss this later. You can be sure of that. At your service, mate. One guard could mean many more. You'd best draw your sword now. No. What now? No one dies. Said so from the start. ดาบไม้โอ้โหแกรองชนะยังไงเนี่ยขนาดดาบปกติกูยังฟันไม่ค่อยตายเลยเพื่อน Whatever. Don your masks and let's go. เนี่ยแกรองมาใช้ดาบไม้อ่ะตายห่าแล้วเนี่ยขนาดดาบปกติดาเมจเป็นพันกูยังฟันไม่ค่อยตายเลยนะ
letters must be old. String seems to say so too. จดหมายรัก It was true love. มันรักแท้เราต้องย้ำต่อไปใช่ไหมถ้าเกิดเราเสียงดังเราอาจจะเลิกได้นะฮะต้องย้ำต่อไป Clear for now. Knock on wood. Good. Eyes in the back of your heads, everyone. Mine are open. I've already seen several things I'd gladly take with me. Not now. The vault. That's our target. Is that... Yes, but we shall raise the starting What's this? Guards! Guards! Should have stayed in that cage. You said... I damn well know what I said. At them before they sound the alarm. ไอชิบหาย Bugger's going down! You'll never learn. โอ้โหกระบวนท่านี้แรงจริงๆ Whoop 'em, lads! กลัวมันเฮ้ยดาบไม้ไม่ใช่หรอวะ Stop him! He's not to flee! นี่อ่ะโอ้เอ้า Lock themselves in. Bollocks! Damn it. Lay down your arms! You have no chance! Perhaps not. But we do have hostages. Mercy, Master! On the count of three, we go in! 1, 2... Come one step closer and folk will die! Hold now! We must negotiate. What are your demands? To release the hostages? Buy us a bit of time, Geralt. We have one demand. Pull back from the auction house. กูคิดสดแล้วกู You กด know ไป I เลย cannot do that. You can, just not sure you want to. How about I help you decide? Kill a hostage. Just do what they want. I beg you. Calm yourself. No one is to be harmed. Clear? Nothing simpler. So long as you take your boys and pull out, we'll all live happily ever after. I repeat, that is not an option. We must bargain, reach an agreement. นี่คือในยุคที่ไม่มีปืน So tell me a joke. Any joke. So long as it's funny. Excuse me? This is Got no... a tip for you. No charge. Every tip after this will cost you, in the blood of an innocent. When talking to someone who's holding hostages, never use the words no, not, but, or maybe. Understand, Reginald? My name's not Reg. You're not supposed to say not! การปล้นในยุคสมัยนี้ไม่มีปืน This ใช้ one ดา gets บ the นะ idea. And if I want to call you Reginald, I'll call you Reginald. Clear? Yes. Clear. Excellent. So let me hear the joke, Reginald. And believe me, you better hope it makes me laugh. A little elfin runs up to his mother, calling Poop Poop. She says, "It's over there, love. Cut yourself a slice." Pathetic, Reginald. A joke that bad's a damn crime, you know? And crimes demand punishment. No, no! Wait! Ah! You swiving idiot! You're not to say no! Damn it all! Enough!
Attack! Oops, tip the scales. Time to end this. What? Lost your nerve? Bravo! Splendid job you did there. I'm a witcher, not your negotiator. Where's Eveline? Just fled. All the better. Fewer hands reaching out for loot. Come on before reinforcements arrive. ไอ้เชี่ยวเนี่ยไอ้เมาส์ห่างนี่ทำไมมันขึ้นดีจังวะเฮ้ยแป๊บนึงเดี๋ยวออกไปหน้าเมนูเข้าใหม่เห็นแล้วมันทะลุถึงตาเนี่ยเอาเมาส์ออกนิดเดียวแป๊บเดียวอันนี้ไม่นานแค่ออกเข้าใหม่เฉยๆเนี่ยเราเซฟไปแล้วโอเคไปอีเอลนั่นหนีไปแล้วนะฮะเอลมันหนีไปแล้วตอนนี้ส่วนแบ่งเราน้อยลงแล้วเอกสารแดงๆเนี่ยเราควรอ่านข้ามไปนะไม่ต้องอ่านหมดก็ได้สื่อเยิ่มกันเนี่ยกูThe lock, lovingly crafted. 2 spring-loaded bolts, cylindrical plugs, Dameritian wards. I'm not interested. No one's interested. We go in. Geralt, you're at the fore. Why me? It's why I hired you. Now move. We've no time. Do or die. Do or die โอ้มันเอาดาบมาคืนแล้วฮะดาบมาคืนแล้วเฮ้ยเจ้ยโอ้โห Shit. As if I haven't seen enough excitement. เฮ้ยโอ้ยเจ้ยอีกนิดHow long you gonna make me wait? That's it for now. Okay. โอ้ได้เวลาแล้วฮะหยิบโฉยไปให้หมด
นี่คือช่วงเวลาแห่งการหยิบ Same paintings were on the block. Same paintings were on the block. They're in the vault. Lock themselves in. Come get me. Come on. กูหยิบหมดแล้ว อาหารเรดิเนียนมันมาไม่ได้ไงกูไม่รีบเพื่อเรดิเนีย Same paintings were on the block. Same paintings were on the block. เรดิเนียนี่อะไรโกเลเดรวยเดินหยิบเงินแบบชิวๆเลยเนี่ยไปเข้ามาหาเราไม่ได้โอ้โหดูดิตังค์แม่งตกตามพื้นเลย You don't know who you're fucking with. ใครกันเนี่ยเจ้า On the contrary, I know all too well. You'll? You? Greetings, brother. Been years. Well, well. Complications, complications. Think you owe us an explanation, Ewald Borsodi. This family reunion. What's the point? Revenge. For betrayal. Years of poverty. Humiliation. Father left the auction house to me in his will. Horst cheated me. Had me disinherited. Anything. Everything we earned, you squandered on cards and whores. Father didn't see that. I did. That's no excuse, Horst. And it won't save your life. You two, stand with me. I'll not let the Redanians lay a hand on you. Give you whatever you want. Ah. A desperate attempt at bribery going once, twice, thrice. No takers, no sale. Speak for yourself. Tempting offer. I've succumbed. You'll pay for that, Quinto. With your head. At them! Money. Stay in formation! ขอเยอะเกินขอเยอะเกินกูเสียตั้ง400เพราะฉะนั้นกูต้องได้คุ้มกว่านี้ I'd have preferred to resolve this elsewise. Stolen the scrolls, thrown you out into the street. Revenge is best served cold, after all. But I don't mind serving it hot. No. I beg you, mercy, for your brother. I shall do anything you ask. Truly. Anything. Anything. Sign over to me all that you own. Then walk out as you stand. Just the clothing on your back. Allow me one thing. Any one thing. 15 years. In the sewers. Begging. Like a beast. And you've the cheek to plead. Mm. โอ้โหพอเลยมึงโอ้โหพี่น้องกันดีๆกันไว้โอ้โหดูทุบหน้าเละ Take that. Satisfied? Exceptionally. You,
No, and I won't be until I find Max Bersodi's house. In this vault, or so you said. And it is. There. But I fear it's not yours for the taking. You see, it houses my father's will. A scroll thanks to which Ewald Borsodi, long missing, will assume the family fortune. And Geralt of Rivia, who you cheated? What'll he assume? Alas, but he's free to choose anything else. Don't provoke me. Never know. Might choose to take your head. You're wounded. Tired. Figure my chances are good. Dumb. But have it your way. Let's make this quick before the soldiers get down here. As I said, at your service, mate. โกงกูเองนะโอ้โหหิวมันฟันแรงด้วยปุ๊บรู้จักกูโอ้ยเชี่ยมันฟันแรงเหรอมึงอ่ะฟันแรงเหรอขาดครึ่งเลยนี่แหละฮะที่สุดแล้วก็คือฆ่าทุกคนแล้วคุบสมบัติเนี่ยแหละนี่คือแผนดูดิเนี่ยถ้ากรอบไม่ไปนี่กูไม่ต้องขายเลยแกรอไม่ทำไงกรอบไปนี่ก็จบเลยนี่มาเอาให้หมดนะฮะเดี๋ยวมันอยู่ฝั่งนู้นแหละเห็นแล้วช่างแม่งฮะมีของเยอะขนาดนี้ยายจะไม่หยิบยายเราจะไม่หยิบฮะนี่ของเยอะขนาดนี้หยิบไปให้หมดไม่เหลือนี่นี่ด้วยคือต่อให้เราช่วยพี่มันนะยังไงมันก็ไม่ยอมยกอะไรให้เราหรอกเพราะฉะนั้นเนี่ยตายหมดนะแล้วเอาสมบัติแย่งชิงเอาเป็นของเราซะเอง แย่งชิงเอาเป็นของเราซะเองดีกว่านี่หน้าไม้มันดีอยู่นะแต่มันดีสู้ของเราไม่ได้ฮะเขียนเนาะ10ไปไม่น่าเหลืออะไรละเหลือแค่ไม่กี่อย่างอุ้ยไวเปอร์สวอตเรียบร้อยฮะเสร็จโจร Damn candles. ไอเทียนเวน Redanians will be here soon. Damn it. Secret passage. Where is it? โอเคหาทางลับฮะไงNick of time. Now to get out of here. อ๋อประตูอยู่นี่จับไปสุดท้ายเราออกไปคนเดียวแบบกูขอบคุณสำหรับที่เจ้าพาเข้ามาที่นี่ไปแล้วไปจ้ายังมีเกอโอ้ยังมีความอร่อยอีกฆ่าทุกคนแล้วหยิบทุกอย่างไปดึงออกไปโจ๊กเข้าให้เนียนอย่าบอกใครฮะโอเคใช่ไหมเรียบร้อย สุดท้ายทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นของเราคนที่ได้ประโยชน์สุดท้ายก็คือเราเนี่ยไปทำเควสเสร็จแล้วเอาบ้านไปให้โอเกลียดอุ้ยคันอะ
ขั้นหัวเข้าแจ้งโอเกียว่าภารกิจเสร็จสมบูรณ์โอเคเอาบ้านไม่โอเกียโอเกลียดโอเกลียดโอเกลียดนี่ไงอยู่ใกล้ๆนี่ Stay out of my way. เอ้ยเดี๋ยวไปหาโอเกียวัวของไม่ขาย Crawl back up. ขายของหน่อยเว้ย Greet. การต้องระบายน้ำหนักโชว์เขาให้ไอหาเอ้ยมันไม่มีตังค์นี่มาแค่ขวานโง่ๆมันยังไม่มีปัญญาซื้อไปดีกว่าเนาะ Your kind spreads disease. Defeatism and Choked to death on เปิดประตู Guess this fish. Herring's got a turn of mix ตกใจโดนส้นตีนแล้วอีเวน What are they doing? Playing. Overgrown wains, you see. Have you any children, Geralt? None. Oh, yes. Forgot witches are sterile. Well, don't just stare at me. Tell me what brings you. มาเล่นเกวนกันพระผู้ของเจ้าดาบีนี่เจ้าทำให้น้องชายเป็นปีศาจได้ยังไงVladimir sends his love. You spoke to him? Impossible. Did more than that. Fulfilled your wish. And talked to him extensively. Curious what he had to say? Fulfilled your wish. Your dead brother had himself one more day like those of old. Very easy to say. But have you got any proof? I do. Vladimir's hand. It's unmistakable. You've done well, Witcher. Need something else? วิวขึ้นเลยฮะ That's better. All right. What do you have for me? Max Purcell's house, as requested. ส่งทีเดียว2เควสเลยนะฮะจบเลยอีซี่มาก Ah, Horst must be livid. He's not. No? He's not anything except dead. His brother, same thing. A few others too. Stones you've got. But I didn't think you'd have the stomach for a massacre. ไม่ใช่ทั้งเลือกเจ้าประเมินค่าต่ำไป Oh, think I might find the stomach for another, once your final wish is fulfilled. You really don't like me, do you? Hate smartasses. Hate it when they try to use me. It's why both brothers are dead, and why you should tread carefully. Noted. Now I've some advice for you. The Borsodis aren't worth your tears. Sons of bitches to a man. Horst's brother. Did you know about him? I should think so. Ewald was famous in certain circles. Which ones? The kind noble witches don't usually associate with. He murdered for coin, no questions, without batting an eye. Always extravagantly, though. If not for his damn surname, I believe I'd have invited him to join the company. The Borsodis. What's your gripe? Get kicked out of an auction? Worse. They evicted me from my home. Are you really interested? Wouldn't have asked if I wasn't. Ha! Cheeky as ever. My family, they took on some debt. A poor investment in a sawmill. A bad crop one year. A lawsuit lost. You know how it is. When it rains, it pours. We needed but a few weeks to recover. But Horst Borsodi had acquired our debt. All of it. Demanded it be repaid immediately. I pleaded. I begged. I tore open my shirt at his threshold. Ugh. It was like talking to a wall. I went to the auction. Saw those perfumed pricks buy my father's sword. My mother's death mask.
My brother's horse tack. Ah, Horst earned a pretty pile selling our mementos. No surprise the animosity you feel for him. That was but the start. My Iris's parents learned of my family's misfortune, and our betrothal was no more. They found her another suitor, one from beyond the sea. The anger I felt, I thought I'd gone mad. Went to the tavern, drank a round, a second. I brawled, then had another tankard. And then, I asked the wrong bloke for help. What happened then? What happened then, Witcher, was one big stinking pile of shite. Well, why do you stand there? Do you need something still? Third wish. Time you stated it. A moment, Geralt. I must see to something. Then we'll chat. You there. Yank the herring out the barrel. Come on, none of this dallying. Now, ready to listen? Or do you still not give two shites about what I've got to say? I'm ready. I'm listening. Good. You'll return to your lord and tell him as follows. His demand was brazen. Hurt me to the core. For I was brought up to respect the sacred law of hospitality. And I shall not bend to an uncouth boor's dictum. Understood? I will pay him a visit shortly to test his willingness to adapt. So you ride off and announce me. And don't spare your horse. Got it? Aye, got it. Give this man a mount and leave him go. Come, Witcher. We must talk outside. The Aetheri believe one should only discuss important matters out of doors, with the gods as witnesses. Fulfilled 2 of your wishes. Time I learned the 3rd. Confident, aren't you? Proud, sure of your strengths. Fearless. 3rd task, if you don't mind. Mutations. They stripped you of emotion. Tell me, have you ever loved? I mean, truly loved? ครับผมสวัสดีครับสวัสดีคุณลอนน่าฮะสวัสดีคุณลอนน่าด้วยนะครับไอหมอนี่มันถามว่าการกลายพันธุ์พวกเขาทำให้เจ้าไร้ซึ่งอารมณ์บอกข้าหน่อยซิว่าเจ้าเคยมีความรักไหมข้าหมายถึงรักที่แท้จริงอะไรวะเนี่ยเฮ้ยกูมาทำเควสหลักเลยทำไมมันถามนู่นถามนี่ยังเลยใช่ข้าเคยมีความรัก Yeah, I've loved. Can we get to the matter at hand? Perhaps instead we ought to sit down inside. Have a good chat over some fiery water. ข้าไม่สนใจโอ้ต้องไปดูย้อนไปดูพาร์ทที่แล้วนะพาร์ทที่แล้วนี่ผมแนะนำให้ไปดู เรามีความรักบนพระจันทร์เรามีความรักบนพระจันทร์กันเลยทีเดียวนะ แต่ต้องเข้าไปกดในวิดีโอของช่องนะฮะผมต้องบอกก่อนนะว่าพาร์ทที่แล้วคือพาร์ทที่20อ่ะพาร์ทที่20เนี่ยผมโดน YouTube แจ้งว่าเป็นคลิป18 บวกนะเพราะฉะนั้นก็ถ้าใครอยากจะดูนะฮะต้องไปกดดูกันเองนะฮะมันไม่โปรโมทให้ผมแน่นอนนะฮะแม่งติดหลาตรงนั้น18 บวกเลยงั้นมันจบลงอันนี้จบลงนะ Not about to drink with you. 3rd wish. Still waiting to hear it. Aye, aren't you stubborn? Fine.
Listen well. I had a wife once. The day I saw her last, ข้ามอบ I ดอก gave กุห her ลาบ a สีม่วง rose, ให้กับนาง a violet one. Bring me that blue. Wouldn't mind reminding myself what it looks like. When was that? How long's it been? Flowers wilted and turned to dust by now. You wished to hear a wish. Now you have. Fulfill it. I ride now to visit this Dauntless, but one of my men will remain here. He'll know how to find me. That is, of course, should you succeed. ไอ้ชิ้นหนวด At least you could tell ไอ้ me หน where วด your นี่มัน wife is. อ้วนเราปะ In my old manor, east มั of นไส้ Martin Foy's อยากจะ farmstead. ฟันมันเป็นอ I ม wish ตะ you Godspeed, but, well, you understand, I'm sure. Goodbye, Geralt. กูอยากจะเอามีดฟันมันเหลือเกินแต่แม่งเป็นอมตะนะแม่งลีลาไปเขาเป็นเหี้ยอะไรครับเขาเป็นเหี้ยอะไรก็ถามแบบอะไรของหมาวะเพราะข้าเป็นเกย์ไม่ใช่แกรอไม่ใช่เกย์แกรอเขาแค่ควบ2แกรอแค่ควบ2เองนะคือมันตัดผมแบบเกรียนนะแต่มันจะเหลือผมไว้ตรงกลางแบบทรงนักเรียนน่าเดินเข้าไปตบนักเพี้ยนเลยตามไปวันมาโอ้อยากจะมีดฟันเลย Move it. โอเคไปเกมนี้สนุกอยู่นะถ้าใครจะซื้อผมแนะนำให้ซื้อติด DLC นะฮะเควสนี้มันน่ารำคาญอยู่ก็จริงว่าอีกเควสหนึ่งพูดไม่ไหวแต่โดยรวมมันก็อย่างอื่นมันก็สนุกนะมีแค่ไอ้ Heart of Stone นี่แบบนั่งหงุดหงิดหน่อยแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรเนี่ยแถมมันยังมีส่วนที่น่าสนใจคือหลายๆอย่างอะม้าขาวแถบดำ Mighty rusty and covered in creepers. Need another way in. ไม่ได้ทางนี้เข้าไม่ได้โอเคงั้นไปตามลายจุดปักฉันรู้สึกมีผีจังเลยทำไมฉันรู้สึกมีผีจังเลยแถวนี้ท่าทางจะเฮี้ยนนะ Hey! You hear me? กูตกใจหมดเลยกูกำลังหันไปอ่านคอมเมนต์อยู่ตะโกนทำเฮี้ย Kendrick, you there? Not so loud. Ah! God, scared me off. Not so loud, I said. Fog's not natural. Could be something in there hiding. Foglets or air nymphs, for example. Don't want to attract them. Believe me. Foglets? Oh, sweet mother Melitterly, why did I ever come here? ใครคือเจ้ามาทำอะไรที่นี่ Good question. What are you doing here? See, Kendrick and me, we thought Manor's been empty all these years, full of fine things going to rot. Mm-hmm. So you're a thief. Thieves steal from the living. What's the harm taking from the dead? Kendrick went to open a door. I stood watch. Suddenly heard his lamp smash. Then nothing. Quiet. Called out to him, but แสดงว่ามีเรื่องโอ้โห what was that? One of them foglets you spoke of? No. Phew. That's the stone off I'll my... see what that was and look for your partner. You... Ain't about to wait around. I'm out of here. ชิบหายแล้วฮะแสดงว่ามีเรื่อง Pretty sprawling, this is... ก่อนที่เราจะเข้าไปนะฮะผมขอเช็คก่อนดาบฉันไหวไหมดาเมจประมาณตกอยู่ประมาณ500นึงนะครับไกด์มาสเตอร์จึงปลดล็อกโบนัสพิเศษฉันอยากดูดาบฉันน่ะดาบเงินน่ะถ้ามันมีดาบเงินแบบดีๆเดี๋ยวผมจะไปตีก่อนแป๊บหนึ่งนะใช้เวลาไม่นานหรอกนะแต่เท่าที่มีนี่ก็กระลิงหมาเหลือเกินอันนี้เป็นดาบเหล็กนะกูหมายถึงดาบเงินน่ะ
ป๊บนึงนะขอเช็คดาบแป๊บเดียวนะเดี๋ยวเราก็ไปเล่นต่อผมต้องการรู้ว่าดาบที่ผมจะใช้ต่อจากเล่มที่ผมใช้นี้มันมีเล่มที่ดีกว่านี้ไหมเพราะเท่าที่อ่านมาเนี่ยมีแต่ดาบกระหล่ำกลมลงเล้งเป็นชิ้นเป็นอันหรือว่าเราจะใช้เล่มนี้ดีวะผมว่าคงต้องเปลี่ยนดาบอ่ะผมคงได้ใช้อุปกรณ์ดาบเล่มนี้แน่เลยความรุนแรงเวทเพิ่มโอกาสคริติคอลแล้วก็เพิ่มโอกาสเลือดไหลเอาไว้ใช้สำหรับฟันพวกมอนปกตินะแต่ถ้าเป็นพวกผีนี่ผมไม่แน่ใจว่าจะไหวไหมแต่อันนี้ก็คือดีที่สุดเท่าที่เห็นนะส่วนไอ้พวกที่เหลือมันดูกล่องอย่างไรโอเคมาจงพอใจในสิ่งที่มีเซฟกันตายแล้วไปดูกัน Find that rose in this fog. Fresh manure. ปุ๋ยยังสดใหม่โอเคครับสงสัย Water's ice cold. น้ำเย็นเป็นน้ำ Mountain แข็ง stream cold. น้ำที่อยู่บนภูเขาเลยดำโหมีหมาด้วยหมาดำเลย A grave สา here. ดที่นี่นะหมาดำ What are you doing in a place like this? โอ้โหดูตา Best shoo before you get hurt. ใครเห็นก็บอกว่าเป็นผี Rather worn. Used often. ใช้งานบ่อยๆแต่ใครกันล่ะที่ใช้มันชิบหายแล้วฮะงานนี้เราลองสำรวจรอบๆก่อนนะฮะอย่าเอาดาบลงแกลองมึงดูสภาพสิ Beehives. Well maintained but dormant. มาจำศีลอยู่ Someone still tending to the flower beds. No violet rose though. ตรงนี้มีกลิ่นดอกทำไมมึงชอบเก็บดาบอย่างวะแกร้องเดินดูรอบๆก่อนไหมเผื่อกูโดนบ้านผีวัวไม่เว้นหรอกโอเคฮะงานนี้ท่าทางจะผีเฮี้ยน Woods rotted ไม้ completely. เน่าไปหมดแล้ว No violet rose here. ไม่เห็นดอกกุหลาบ Maybe สีม่วง somewhere แถว out นี้ back. ไปดูด้านหลังผมจะยังไม่เข้าบ้านนะฮะเพราะว่าถ้าเข้าบ้านผมว่าน่าจะตัดเข้าเรื่องหลักเลยเดี๋ยวก่อนลองดูรอบๆก่อนฮะเพราะว่าเมื่อกี้เราเห็นไอ้โม่งใส่ผ้าคลุมอยู่น่าจะเป็น Somebody's still taking care of the place. คนดูแลสวนมีคนดูแลสวนด้วยมาสิครับมีแมวโอ้สวัสดีเจ้าไม้ I'd scooch along, kitty. This place. What's that? That. Digging. ชิปหายแล้วฮะมีคนกำลังขุดอยู่มีใครขุดอะไรเหรอครับ Completed boots กำลังขุด leading from the back of the garden. ไปสู่ด้านหลังสวน Someone dragged a wounded มีคน man ลาก through here. บางอย่างสวัสดีเจ้าแมวฉันรู้สึกได้ว่าฉันจะโดนกระทืบ A lockpick? ใครกุญแจ Must have เป็น been โจ the ร other thieves. เรามาคุยกันดีๆดีกว่าเพื่อนฉันรู้สึกว่านายอยากจะคุยกับฉันถึงได้ชักดาบออกมาสวัสดีครับ Graves, unmarked, laid out in rows like garden beds. Hey, พี่ครับ hear me? พี่ทำอะไรอยู่พี่เขาไม่ค่อยได้ยินนะโอเคชักดาบเงินเลย ชักดาบเงินไปถามดีๆดีกว่าพี่ทำอะไรอยู่หรอกำลัง Another thief. Bodies mutilated. Who are you? ทำอะไรอยู่หรอเดี๋ยว
ลูกตามึงอะ Damn. ลูกตามึงอยู่ไหนชิบหายแหละโอ้โหมันควงมาเลยเว้ยค่ำไอ้สัตว์อะไรวะเฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวเควนโอ้โหเก่งเหลือเกินเก่งจังเลยเก่งท่านเก่งครับท่านเก่งครับเก่งครับท่านเก่งจริงๆโอ้ยนี่มันกูเล่น The Witcher นะเฮ้ยไม่ได้เล่น Dark Souls ไอ้สัตว์อะไรดูด่ามันดิด่ามันชาร์จมาเลยเนี่ยมึงลุกทำไมอ่ะอย่าลุกดินี่ไงจ่อเลยจ่อเวลาหาจริงซีอย่าเฮ้ยมันจะโดนคนอื่นเนี่ยดีจ้ะเก่งจิ๋วหายโอ้ยขี้เอ้ยโอ้ยแม่งเย็ดเพราะตัวสุดท้ายของเกมไม่เนี่ยอีกที่มันเป็นที่อะไรเนี่ยไงล่ะไอ้น้องท้าทายพี่เองนะ What the fuck was that? นี่มันเหี้ยนี่มันเหี้ย No eyes or nostrils, ไม่มี deformed ตาไม่มี organs. จมูก Damn thing อวั had ย no วะ right to ผิ be ดปกติ alive. มันไม่ควรมีชีวิตอยู่ได้นี่หว่าชิบหายละแมวมองทำแมวนะ Well, philosophers do still debate what it means to be alive, exactly. Normally I'd be shocked, but not after what I just saw. Who are you two? Clearly not animals. Think of us as friends of the house. ชัดเจนว่าเราไม่ใช่สัตว์แต่เราเป็นเพื่อน ไอ้เหี้ยหน้าเหมือนแมวกูเลยหา นึกสภาพแมวตัวเองพูดได้ดิกูไม่อยู่แล้ว What's with the show? The pretense that you're animals. You couldn't have warned me? No. We're obliged to maintain discretion. So why talk to me at all? Why? Well, we get so few chances to talk to humans, and we're curious to know what brought you. โคตรหลอนเลยแมว Gonna need a better answer than that. Later. หมาก็พูดได้ What about this thing? What can you tell me? Friend of yours? We called him the Caretaker. Doesn't look like any creature I've ever seen. Where'd it come from? From very far away. He was summoned to guard Lady Iris in the home. He tended the garden, took care of unwanted guests. Very far away. Meaning where exactly? The name of this place would mean naught to you. ก็กูอยากรู้ไงกูถึงได้ถามว่ามันมาจากไหน
You know the master of the house, the owner? Olgierd von Everett? Yes, we know him, but he left, and his wife became mistress of the house. Great. So, Lady von Everett home? Could you announce me, say she has a guest? Why do you wish to see her? I'm here to get the violet rose Olgierd gave Iris just before he left. Iris is inside, in the bedchamber upstairs. Take his key. It opens the rear door. Guess I'll make my own introductions. So, how should I address you? As you did now. We'd rather keep on... ใช้ไงเนี่ยดาเมจที่ทำจะย้อนมาเพิ่มความแข็งแกร่งฮิวให้คูณ 10% ว้าวน่าสนใจฮะจะเป็นผู้แต่ดาเมจมันโคตรตลกเลยดาเมจถือว่าตลกนะฮะอยู่ในหมวดน่าจะเป็นแก๊งสามชาแต่ว่าสรรพคุณถือว่าดีเลยนะจริงๆถ้ามันใส่สล็อตได้ก็น่าใช้นะฮะ to ourselves. Another intruder buried by the caretaker. Okay. Seeds and bulbs. Someone's still planting flowers. ปลูกโปรโอเคเซฟกันตายไว้ก่อนแล้วเว้ยเผื่อมีไอตัวบ้านี่อีกรอบนึงกูน่าจะเป็นลมกูน่าจะเป็นลม Airbrush, floral ornamentation, pretty. น่ารักดีมันเป็นคนดูแลสวนนะฮะมาจากที่ไกลแสนไกลนะแต่ถ้าคนดูแลสวนยังขนาดนี้ Guess thieves tried to lower the statue with ropes, but something scared them off. นี่ขนาดคนดูแลสวนกูยังจะตายเลยนี่ถ้ากูเจอเจ้าของบ้านกูไม่ตายเกิดเป็นดาร์กโซลเลยล่ะ Don't know this deity. Strange. Olgierd doesn't seem the pious type. ศาสนาไม่น่ามีอะไรมั้งถ้าไม่ติดว่าเราจะขโมยของในบ้านเขาว่าไม่น่ามีอะไรโอเคดีกว่าเราเข้าบ้านสิเพื่อนมีหมาขี้หน้านิดไม่น่ามานั่งมาผมต้องเช็คทันเดอร์โบไว้เนี่ยดอกสัตว์กูตกใจหมดขี้มันบอกให้เรากลับไปนะฮะกลับที่อะไรแล้วมึงอย่ามาพูดจ่อหูอีกนะมึงพูดจ่อหูกูด่ามึงอีกกูบอกเลยถ้ามึงพูดจ่อหูกูอีกกูด่ามึงอีกอ่ะห้ามจ่อหูนี่สำคัญเลยจะขโมยของในบ้านมึงเป็นการใส่โทษอีสัตว์ขอโทษสำหรับคำหยาบนะฮะแต่ว่าเริ่มหลอนแล้วกูเริ่มด่าแล้วบอกไว้ก่อนนะถ้าผมเริ่มหลอนผมจะเริ่มด่านะบอกก่อนเลยโอ้ยบ่งบอกว่าต้องไปกีบอันนั้นมาใหญ่ไหมมึงดูแลแต่สวนจริงๆว่ะมึงไม่ดูแลในบ้านวะโอ้โหใครเห็นก็ว่ามีผี What the hell อะไรกันวะเนี่ยโอ้โหใจเย็นๆนะเจ๊ Gotta be careful ต้องตัวซะแล้วใช่กูถึงได้กด F5 ดักไว้ก่อนเนี่ยเฮ้ยแม่งตายเหี้ย Hell was that ตกใจหมดอีสัตว์มึงก็โผล่มาดีๆดิเหี้ยมึงเป็นเหี้ยอะไรกันเพราะเงี้ยผัวมึงถึงทิ้งไอ้สัตว์ทำตัวจังไรเงี้ยหารากด่าหมดแหละเหี้ยออกไปออกขี้อะไรออกไม่ได้ Olgierd as I've never known him. A different man then.
ต้องทำอะไรเนี่ยค้นเครื่องหาดระยำนี่ใช่ไหมโอเคกูด่าหมดไม่สนด้วยเดี๋ยวมาอีกกูรู้ในนี้มันต้องมีกูจุดไฟละตอนกูตีจะได้ง่ายมืดเหลือเกินอีสัตว์Tidy, and everything's clean, ready for a meal to be served. Caretaker must still set the table. แล้วมึงจะไปผลักเก้าอี้หาหอยอะไรเนี่ยอีสัตว์คนเขาอุตส่าห์จัดให้มึงก็ไปผลักของเขาตกด่าละกูเริ่มด่าละคลิปเริ่มหยาบคายทีละน้อยละกูไม่แคร์แล้วตอนเนี้ยอีผีเฮี้ยนี่ทำกูตกใจแล้วกูด่าไม่สนละทำตัวไม่น่ารักมึงเป็นผีมึงก็โดนด่าได้นะอีนี่ Happy families are all alike. Every unhappy family is unhappy in its own way. Fire damage. Interesting. โอเคมันก็ดูโล่งๆนะฮะกูเก็บหมดแหละระเบียงบ้านอ้าวแล้วตรงนู้นน่ะมึงทำไว้ทำแมวเลยเนี่ยอ๋อนี่เชื่อมไปกับข้างล่างโอเคงั้นเราไปเมื่อกี้ถูกแล้วโอเคเนี่ยไหนมึงบอกว่ามึงอยากให้กูออกไปมึงจะเปิดประตูทำไมเยอะเข้ามาเลยอีผี Come Lost your nerve? เข้ามาอีดักเฮ้ยไอ้เช็คแกลมทำไมเนี่ยพลอยเองกูอาจแกวมึงออกแล้วไอ้สัตว์มานี่อีผีลูกข้ามผีนี่เกลียดปะเนี่ยมีเกลียดปะเนี่ยผีดิเคดเหรอผีดิเคดเหรอ What the hell was that? ไฟไหม้นะไม่เกี่ยวนะเพราะกูไม่ได้ใช้เวทไฟ ไม่เกี่ยวนะอย่าไปดับไฟครับเพื่อนประตูมันดูล้าวรานไม่ได้ช่วยอะไรใช้เวทนี่ว่าไม่น่าผัวทิ้งไงทำตัวเงี้ยไง Bed chamber. Iris was supposed to be here. ร้องไห้ทำไมมึงทำตัวอย่างนี้ไงผัวมึงนี่ทิ้งไหมมึงนอนกอดเขาให้ไหมล่ะไอ้สัตว์กูเห็นอยู่ไม่ต้องเนียน Lovely couple. ด่ากระจุยกูบอกเลยกูด่าแหลก Gotta be her. Damn it.
You wish to see her? Here she is. A man should frame his wishes carefully. เดี๋ยวควรระวัง It forestalls disappointment. This some sick joke. Why didn't you tell me she was dead right away? You didn't ask. ก็จะเอาไม่ได้ไอ้หมาที่ And why hasn't anyone buried her? We can't. As for the caretaker, the one you cut down, while still alive, she ordered him to stay away from her for all time. ตอนตายได้ยังไง How did she die? Don't see any wounds, evidence of a fight. Her heart burst. นางหัวใจสลาย Meaning what? A heart attack? No, it simply burst. Find that hard to believe. Yet that's precisely what happened. One day Iris locked the front door, lay down here and died. From grief, from loneliness. The deeper I get into this, the more I gotta wonder. Why are you even helping me? We were summoned to serve Iris von Everett. Our mistress died, but that did not free us from her service. Got it. You want to leave this place, leave these bodies. Surprised? No, not at all. ก็คือแบบหัวใจสลายนะฮะท่านหญิงหัวใจสลายก็คือปิดประตูปุ๊บแล้วก็แบบแล้วก็ตายเลย แล้วแบบแกเราถามว่าเอ้ยทำไมไม่เอาศพไปชาปนกิจอะไอหมาแมวก็เลยบอกว่าเอากูเป็นหมาเป็นแมวอ่ะกูแบกไม่ได้ และไอคนสวนน่ะนายหญิงบอกว่าห้ามเข้าใกล้นายหญิงไอคนสวนก็เลยไม่ทำให้นะคนตีดิมเนี่ย Her ghost's restless, angry, attacks intruders. Know why? Lady von Everett has endured much hardship. She's unaccustomed to guests and not fond of strange folk. She can't hear us. ไม่ได้ยินพวกเราก็ใช่สินางนอนเมื่อยอยู่นั่นไง Seems I gotta speak to Iris's ghost. It's no easy task to contact the mistress. Rage and bitterness fill her. Got my ways. To make contact with Iris, I gotta bury her body. But that caretaker's macabre little cemetery won't do. Too much blood, too much fear. She spent much time in the front garden. Maybe there. Wait. Take this key. It opens the front door. Good dog. มาดีเจ้าหมาดีมืดมึงก็ไม่ทำให้มันสว่างไอหมานี่ทำให้นึกถึงไอ้เดวิลเมคายนะหาจุดมอง She liked to sit here, but this is not a good place for a โอ grave. เคไม่ใช่จุดที่เหมาะในการฝังศพ Too close to the house. ใกล้บ้านมากเกินไป I'll keep searching. รู้ดีก็ฝังเองไป Iris von Everett adored flowers. ไม่ชอบดอกไม้ But she มา would ก never want to destroy them. อยากจะทำลายมัน All right, I'll dig the grave somewhere else. หมาดอน This place seems suitable. Yes, she loved to paint. Did Iris von Everett have any last requests? Say how she wanted her remains disposed of? She feared death, worried none would see to her burial or say a kind word in parting. Guess I'll be the one to do that. เย้วิเชอร์เฮ้ยไม่ใช่สับเปลืออีวีนกล่าวอะไรซะหน่อยข้าไม่รู้จักนะ I didn't know Iris von Everett, so I can't say much about her. Fate had it a stranger now lays her remains in the grave. At times, fate muddles our path, and life turns toilsome, hard to bear. Yet all deserve respite and peace in death. กล่าวอะไรธรรมะหน่อยวางก่อน I don't know if you want to be buried with a painting of your husband.
But you live together, so maybe you want to be with him in death as well. ฉันทั้งคู่มีอะไรอยากจะเสริม You two, got any last words for your mistress? We don't partake in human rituals. Trusting that what you've done is in keeping with your customs. เอ้าเจ้านายมึงก็กล่าวอะไรสักหน่อยสิไหนๆก็พูดได้พวกหมาแมวพี่โอเค The remains are interred. Let's summon her. Tormented spirit, I've laid your bones to rest. Forget your wrath, forget your grief. Show yourself. โอ้โหเจ๊ไม่มาหน้าสวยแล้วมาหน้าผีคุยดีๆเนาะ Forgive me for tearing you from your realm. I need to ask you. มาหน้าสวยสิทำไมต้องมาหน้าผีในรูปนี่อย่างสวยเลยจังหวะผีไทยเนี่ยอันนี้จังหวะผีไทยเลยเนี่ยโอ้บ้านสวยใจเย็นนะท่านหญิงShould I follow you? All right. What is this place? นี่มันที่ไหนกันนี่โลกแห่งภาพวาดเนี่ยนะ The Painted World. The work of Iris von Everec. How do you two get in here? We exist in both worlds at once. Strange place. One born of Iris von Everec's dreams. It existed only in her mind while she lived. In death, it gained substance. Pretty fantastic tale. Hard as hell to believe. Yet you'd best believe it, and be on your guard. The painted world is rife with danger. All right, this is lovely and all, but มันอันต where's รายนะเดี๋ยว Iris? พากูเข้ามาสวย You awoke her but for a moment. If you wish to speak to her, you must tear her from her slumber completely. Sure, but how? You're a tracker, right? Saw you examining the tracks outside. Yeah, so? This is a world built of memories blurred and wilting. Moments our mistress wishes to forget, but cannot. You need to find them, restore them, summon the fears that torment Iris, and destroy them. Easy to say. โอเคฮะอันนี้คือภาพไม่ได้มัวนะฮะภาพไม่ได้มัวแต่เราอยู่ในโลกของภาพวาดนะฮะดูได้จากตัวแกรอนะฮะถ้าภาพแตกหรือบั๊กเนี่ยมันจะเป็นอีกแบบนึงอันนั้นเรารู้กันอยู่แล้วนะฮะอันนี้คือมันเป็นที่เกมนะฮะ Spectres of Olgid and his wife, but why aren't they moving? This is a memory. But it's incomplete, ภาพ blurred. ยังไม่แตกภาพยัง You ไม่แตก must peer ดูจาก closely หน้า and แกรอ restore it. เดี๋ยวถ้าภาพแตกเดี๋ยวผมออกเข้าใหม่ให้อันนี้ยังไม่แตกเด้อ Pieces of tableware for an afternoon tea or breakfast. Probably not right. ไม่ถูกหรอ Probably not right. กูจะรู้ไหมเนี่ยกูเพิ่งมาเมื่อกี้เนี่ย Painting palette. โอเคมีจานสีมีหนัง The spirit from the steppe. Read often, well worn. โอเคไอ้นี่มันน่าจะถือหนังสืออยู่ Perfect match. ส่วนอันนี้ก็น่าจะเป็นถาดสี Perfect match. โอเคดูพี่แล้วกินข้าวหน่อยดูผมกลัวผี
Or a dog and a cat. Even better. ดูผมกลัวผีแล้ว When ด่า the ผี rain อะ comes, the dog will warm my feet and the cat will play with a ball of yarn ด่า by ยับ the อะบอกเลย fire. มาตกใจแบบหน้าเน่าๆนี่กูด่ากระจุยเลย Are you even listening? ฟังข้าอยู่ไหม Apologies, dear. Had my mind on my book. Is it that terribly absorbing? Yes, terribly. Know what? Let's go inside. Why? It's lovely out here. The birds singing, the bees buzzing. Blissful, really. ที่นี่มันสวยมากเลยนะ Sorry, dear. เสียใจด้วยครับ I feel unwell. I'll go in. You stay a while longer. อะไรเกลียดอ๋อเป็นไรเพื่อนเริ่มดีเฮ้ยโอเคฮะเรื่องราวผีวีดไฟไงวิชาป่าพึ่งนี่กูถนัดนักวิชาป่าพึ่งนี่กูถนัดนัก What is that? Another memory? โอ้โหเดี๋ยวผีกอลัมน์แน่นี่ No, a nightmare. มันคือฝันร้ายเอา A fear embodied, which sooner or later you will have to confront. เจ้าจะต้องเผชิญหน้าชักดาบเงินสิจ๊ะ บอกเลยนะถ้ามึงโผล่มาแห่นี่กูด่ามึงเละเลยนะอันนี้ภาพยังไม่เละนะฮะตอนนี้ภาพผมยังปกติอยู่นะฮะแต่ว่ามันเป็นที่เกมเราอยู่ในโลกภาพวาดนะฮะมันก็จะภาพมันก็จะเป็นอย่างนี้หน่อยนะแป๊บเดียวจะพยายามรีบออกจากโลกนี้ถ้าเราไม่ตายนะโอ้ยโอ้ยมันเก่งเหลือเกินมองเท่งหมดนะเซฟกันตายดีกว่า Another memory. โอเคฮะอะไรอีกเนี่ย Wine cup. แก้ว Just like the one with decorations for a special occasion. แล้ว A ก็ wedding ผ้าคลุม veil. ไหล่นี่ไงวิชาปราบมารเนี่ยโอ้ยพึ่งเหี้ยพึ่งนี่มันกัดแรงขนาดนี้ไม่ได้เคยโดนพึ่งหรอกูหมั่นไส้มึงนี่พึ่งขี้ไว้ก่อนอันนี้น่าจะเป็นแก้ว Perfect match. อ้าวแค่อย่างเดียวเลย Your health, my dear wife. And yours, my husband. My husband. In my land, custom calls that newlyweds be greeted with bread and salt. But we're alone for now. I need none but you. Oh, if only this moment could last forever. I shall see what I can do. But come in and see our home. Gladly, but I know this sounds silly, yet the house has sat empty for so long and I'm... Afraid of spiders? I know. I swept them all up and tossed them in the garden. My knight, you've seen to everything. คือมันที่เป็นสัตว์ประหลาดมาเนี่ยไอ้พวกเนี้ยมันคือแมงมุมนะฮะคือนางกลัวแมงมุมก็เลยเอาแมงมุมเนี่ยมาหากู Ah, damn it all. โหทำไมแมงมุมมันเป็นตัวเลยเนี่ย อะไรเนี่ยซ้อ Giving me no choice. โอ้ย
Same figure. โอ้โหเฮียแม่งอยู่เป็นบอยแบนด์เลยชิป๋งเท่มากมั้งลงมานี่เรียบหัวบ้านเฮียนี่ก็มืด Another dream of the past, but this one's incomplete too. Silver thread, pearls. ก็ขอบเงินไข่มุก Must have cost a fortune. A lavish feast, trying to impress the guests. Seen this hairbrush. He's in bad shape in the real world. จุดไฟก่อน Just a little silver painting. A Toussaint wine. Expensive. ไฟจากทุซวงราคามันแพงกูรู้สึกว่ากูจะได้ใช้ภาพนี้เร็วๆมีแจกันอยู่ตรงนั้นนะฮะแล้วก็อะไรไม่รู้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราลองเดินสำรวจรอบๆก่อนไฟอันสุดท้ายไม่ได้จุดไม่มีลูกนะ These were lit in the painting, but that's not all. นี่จุดไฟ2 อันนี่เป็นไงสร้างบรรยากาศ My darling, is everything all right? You seem pale, out of sorts. Everything's fine, really. But why don't you tell me how you fare? I'm ever so happy to see you. Except, why didn't Grandmama and Grandpapa come? It's a long, rugged journey. Muddy. They still refuse to meet me. Is that it? And what's this? We brought some of Iris's things. Her favorite brush, her cherished doll, and this for you. Banknotes. บันทึกธนาคาร We paid off your debts, bought them out, to avoid bringing shame to the family. So nice of Mama and Papa to remember me. Olgerd. Now you see his true nature? I warned you before the wedding. A ruffian and a boor who keeps the company of bandits. Are you not afraid to live under one roof with that rabble? อันเนี้ยภาพแตกแล้ว Not you again. โอเคงั้นเดี๋ยวขออนุญาตออกเข้าใหม่แป๊บนึงนะฮะแป๊บเดียวหลุดสิเว้ยเดี๋ยวกลับเข้าไปกลับเข้าเกมอยู่เมื่อกี้ภาพเละนะฮะดูกันไม่อินมาเราเซฟไปละเพราะงั้นเราจะเริ่มที่เดิมนะพ่อผัวแม่สะใภ้ไม่พอใจเนี่ยมีลูกเป็นโจร
โอ้โจรก็ปรับตัวได้คนเราเนาะดูถูกกันสิครับ Don't like this place. ถ้าไม่ชอบสถานที่นี้มึงคิดว่ากูชอบมากไหมแกโรครับไม่งั้นกูจะนั่งกดเซฟรัวๆทำไมเนี่ย The bedchamber. โอ้ Wick's almost gone. Towel stained with blood. ผ้าเช็ดเลือด A nightshirt. Never worn, I think. Blood stains. Someone washed their hands and wiped them dry on that towel. What time is it? It's late. Sleep. Up all night in your study again, I see. What have you got on your hands? Nothing. Got a bit dirty, that's it. Is that blood? Have you hurt yourself? Ink stains. I was writing letters. I shall go to Oxenfurt soon. Perhaps you'd come with me. Oh, that's a marvellous idea. A trip would do us both so much good. Then it's decided. Now, time for bed. I'm exhausted. I shan't fall asleep now. It's out of the question. Come, I shall finish your portrait. Another blurred memory. She painted all geared, but the details are off, fresh. Living tableau's missing something. It. Goblet, like the one in the painting. Okay. น่าจะไม่ยาก Living tableau's gotta look just like the painting. Here. Maybe here. Let's try this. Still not right. แป๊บนึงเดี๋ยวขอกลับไปดูก่อนก็ทางขวาองุ่นกะไอ้เหี้ยอยู่นิ่งๆนี่ไอ้สัตว์ยากแอปเปิลอยู่ทางขวาองุ่นอยู่ตรงกลางกับทางซ้ายภาพเขาเป็นเหี้ยเลยภาพเขาเป็นเหี้ยเลยครับนี่ดุกดิกนี่กูดูไม่รู้เรื่องเนี่ยแต่มันเล่ามันถูกเล่าทางขวา Here. แอปเปิลอยู่ทางขวา This goes here. Fits, I think. Maybe on this side. Finally, just like the picture. Smile a bit wider. Like this? You were meant to smile, not bare your teeth.
No, still wrong. Smile like you did when Papa agreed we could marry. Please? You're useless. I can tell something's bothering you. I've a bit of work I should see to. Again? Olgierd, we agreed not to keep any secrets from one another. We promised. Forgive me. I don't wish to discuss this. Olgierd. Olgierd. ปิดประตูใส่กูอีกมึงอะเอาไงกูรู้สึกได้เซนกูดี Not your luck, good. กูมาจังหวะมึงนี่ถึงไหมโอเคโอ้ดาบพังเลยเซนดีเซนมันดีเซนเรามันแรงไงเพราะเมื่อกี้กูบวกห้องนี้แหละเมื่อกี้กูบวกห้องนี้เกียรติอยู่นี่ Master von Everett's study. Here he immersed himself in the arcane arts. The gates of mystery between worlds. The library of an occultist. Blood for some kind of magic, I bet. Manor was depressingly gloomy in the winter. Blood pacts, or on foreign presences. A tome about parleying with demons. Yeah. Pentagrams here to bind summoned beings. Lines aren't all clear, though. Need chalk to fix them, then I can set out the candles. Black magic. Black magic. That should do it. Now for the candles. วางเทียนข้างในวงแหวน Maybe this? Nope. Botched it, I guess. How about this? Come back! We must talk! Go away. I wish to be alone. Not this time! Come out at once! Leave me be. I merely want to work in peace. เกมกับเราเธอจะเลือกอะไรอย่างเงี้ยเลยSoba camisa iana. Soba camisa e barasas. What other spell must I use, damn it? I've tried them all. I wish to end our pact. I summon thee! Chip high, damn it! Oh, ไฟไหม้อะ Fire! In here, quickly! The flames! Douse the flames! I did not expect that. โอ้ไฟไหม้ You must find another way out.
Damn it, smack in the middle of a raging blizzard. Gotta find shelter, get inside. โอ้โหเดี๋ยวอะไรเนี่ยไวฟอนเนี่ย Old Gear didn't let them in. They froze to death. หน้าแม่งเลยโอ้ตรงนี้ไม่ยุ่ยมากถ้ากลับไปกลับยังไงเลยเนี่ยโลกแล้วโลกแล้วโอ้กลับไงเนี่ยกูตายแน่ตายแน่เลยเว้ยบูนตีเลยอัดเข้าไปออกทางไหนไม่ไหวแล้วกูตายอีกโอเคเดี๋ยวมาแป๊บนึงเยี่ยมไปมันหนีทางไหนนี่เซ็ตไอ้เมื่อกี้โคตรโลกเลยยังวิ่งมั่วเลยยี่ผ่านแม่งแดกยาทุกอย่างนี่ทางนี้นี่ไม่เนียนไอ้น้องรอบนี้พี่ไม่ตายเพราะว่ารอบนี้พี่ใจเย็นกูรู้สึกได้กูจะเจออะไร Iris and her father. So this is when he started smoking. Beer tankard, but there was vodka in it. A marriage contract between Iris and Olgierd. มีการเลิกกันนะเราแต่ละคนจะรักษาทรัพย์สินที่เคลื่อนย้ายได้และไม่ได้บางคนจะได้รับและคนจะใช้จ่ายตามที่เขาเหมาะสม Drained to the last drop. เกลี้ยงไม่เหลือเลย A knife covered in blood. Guess Olgierd got the scars on his shoulders that winter. Not quite. Memory's still incomplete. So that's how he whiled away the long winter evenings. Furthermore, it is agreed that Iris shall be accorded the respect she is owed, that you shall heed her counsel and requests, and... Get to the point, Father. My patience runs thin. Gladly. On Iris's request, I declare this marriage null and void. โดนบอกวันนี้หยุดตอนตีห้าไอ้เหี้ย You vowed to remain with me till death do us part. And I've held to my vow. และข้าก็รักษาสัตย์โอเกียรติ I married is ข้าสมร no ส more. ด้วยได้ตายจากไปแล้ว Breaking a word once given does not come that การจะ easy. ผิดคำสาบานไม่ให้ไว้ง่ายได้อย่างที่คิด You shall stay here เจ้าจะอยู่ที่นี่ตลอดไป Enough! You will not command us. You will... Father! ฉันพัง Father! ฉันพัง No! ไม่พ่อจะตายแล้ว Take this carcass and feed it to the beasts. ชิปหายแฮมเฮ้ย
Then Von Everett ceased to be human. Though he still loved his แต่ wife. ถึงกันนั้น No, he merely remembered แค่ that he should จำได้ love เลยนะ her. ว่าเขาจะ Let's go upstairs. เราขึ้นไปข้างบนกันเถอะโอเคแสดงว่ามีเรื่องแล้วเราเริ่มแล้วฮะเริ่มมีเรื่องแล้ว เดี๋ยวฉันมาเดี๋ยว โอ้ยืนมึงคิดว่าเท่ไหมไอ้สัตว์ยืนเป็นบอยแบร์เลยเปล่าเก็บไปแปะ I remember. We spent much time together here, the three of us. In silence. We'll take our places, the same as then. You do the rest. นะครับส่วนที่เหลือโอ้โหไอ้เย่เคสนี่มึงทนอยู่กับไอ้พวกนี้ได้ยังไง Platter. A large clay bowl. Small bowl. กระจาดหมากระจาดแมว Single place setting. โอเค No others on the table. Animal hair. ขนสัตว์แกรอมึงจะดูอีกนานไหมอันนี้น่าจะเป็นชามใหญ่ I think this was yours. อันนี้น่าจะเป็นชามเล็ก There we go. โอเคอีกอันนึงก็เอามาให้ไอ้ไม่มีหน้ากูไม่สู้กับมึงอีกรอบหนึ่งเลยสัตว์ Perfect match. แม่งเก่งเกิน You actually ate from these bowls? Of course not. I already told you, we're not animals. But the caretaker would set them out all the same, as ordered. Another monstrosity. I begged you to stop this. Those two are too many as it is. The dog and cat keep you company. This one will protect you, care for the house, no matter what happens. Before, I wished to know what was going on in that head of yours. I thought perhaps I could help. Now, I care not the slightest what you think or how you feel. I feel nothing. ข้าไม่มีความรู้สึกอะไร Just as I no longer know if I still hate you. Go, Olgierd. I want you out of my sight. Olgierd von Everett failed to understand we'd never be able to replace him. His spectre now casts a shadow over Lady Iris's every remembrance. We're almost at our journey's end. What's there? Iris von Everett's greatest fear. ที่ไอริสวอตเอเวอเรตต์หวาดกลัวที่สุดมึงใช่ไหมไอหน้าถุงมานี่ไอหน้าถุงมึงอยู่ไหนกูเซฟก่อนเพื่อความได้เปรียบคอมไอสัตว์เนี่ย My dearest wife. ภรรยาที่รักของ Letters from Olgierd to Iris. Where I only as skilled with words as I am with my blade. Especially now, when an icy void grips my heart. I see how you look at me, and I see you with her. I cannot help you, but I believe I can cease harming you. This letter and this rose are my farewell. May you live in health, and remember but the good times. Olgierd. ก่อนจะโอเกียดอ่ะกินยาแมวก่อนเพื่อนท่าทางต้องใช้มืดตึ๊ดตื่นเลยแม่ย้อยดาบยาวกันซะด้วยนี่อะไรเนี่ยขอแค่มันไม่ใช่พลังเดียวกันนี่ผมว่าพอจะสู้ได้เนี่ย You under the delusion you're completing your tasks. Live happily ever after. โอ้ยโอ้ยโอ้โห
โอ้ยDeath holds no surprise. โอ้ยThe sky may hang your head from myself. โอ้ยเฮ้ยสวยละ And you'll not be back. เอานี่ลง Goodbye. Get out. ไปนี่ไงมีอะไรหรือเปล่าท่านหญิง You're not him. โอ้ยมาในสภาพที่มันสวยๆหน่อยก็ดี แต่ตาแดง I want to talk. อาทิครี Not here. Not in this place. ได้เลยครับผมไม่ขย่มเจ๊แน่ๆผมจะไม่ขย่มเจ๊เมื่อกี้เกือบตายเหมือนกันนะโอ้หน้ากูเส้นเลือดขึ้นเลยเนี่ย I'm sorry. I mistook you for another. For Olgierd? I thought he'd returned. To me. What are you? A ghost? ยีหรือภาพลวงตา I am sadness. เราเคยเจอกันมาก่อน Saw you before, but you weren't yourself. And I saw you again in your memories. We've met. I don't recall. I had bad dreams. That is all I know. Okay. I've come for the violet rose Olgierd gave you. On the day we saw one another for the last time, I dried it and placed it in our chamber at my bedside. I lay there for days, staring at it, until at last it crumbled into dust, as did I soon after. So, the rose is gone? Not from this world. Look, you buried my body and the flowers bloomed once more. And I was held in a deep, dark sleep. Only now have I ฉัน awoken, มาแล้ว just like my beautiful rose. ใจเย็นๆนะเจ๊ When you อย่ากินหม placed ก the painting on my grave, ตอนนี้ I remembered จะ the วาง day of my marriage. มันไม่กล้ามีก่อน Tell me, บอกข้า how หน่ is อยโอเคเป็น Olgierd? อย่างไรบ้างข้อสบายดี Healthy? แต่ตอนนี้ Does he fare well? โอเกตไม่มีค่าพอสำหรับจะรับความอาทรจากเจ้าหรอกเขาทำเหมือนเขามีความสุขซึ่งมันไม่ใช่โอเกตสบายดีสามีของเจ้ามีศัตรูที่ทรงพลังมาก ใช่ Your husband's got a powerful ไอ้ enemy. เฮียลูก Gone พี่ to กู rotate. แม่งเอ้ย Know the บอก name? ว่าสลับมาหยุดให้กูหยุดวันนี้ตอนตีห้าไอ้เฮียดีนะกูดูไลน์ก่อนจะออกบ้าน Who is he, and how'd he ต้อง step เช็ค into ไลน์ your ออกก่อน lives? แล้ว ตอนที่ฝึกงานเนี่ยพี่เช็คตลอด It's my fault. ลูกพี่เขาก็ไม่ค่อยให้ทำอะไรอยู่แล้วนี่ตอนฝึกงาน Olgierd summoned the man of ไอ้โง่ glass. สองตัวนั่งเล่น And ไพ่ it ใน was ห้องอ่านหนัง my สือ fault he wished for riches, then immortality for us both. พี่
ที่ศึกษาหาความรู้ นี่คนเข้าไปศึกษาหาความรู้อ่ะแต่มีไอ้โง่ที่เหี้ยที่เรียนเสือกตัวไม่จบอ่ะ2 ตัวเข้าไปนั่งในนั้นฝึกงานก็ได้ตังค์นั่งเฉยๆพอเงินออกช้ามันก็บ่นจี้เขาไอ้เหี้ยเลทชิบหายสันดานตอนนั้นน่ะ ทำไมเราเหี้ยกันนะมึงทำไมตอนนี้พวกกูเหี้ยกันอย่างนี้วะ เหี้ยขนาดนั้นไอ้สัตว์โอเคงั้นเดี๋ยวผมมาตอบคำถามนะแป๊บนึงนะเดี๋ยวทิ้งไว้ที่ช้อยนี้เผื่อมันตัดนะฮะเดี๋ยวผมต้องไปเอาน้ำหมดพลาดแบบจริงจังYour husband hunts out ever stronger sensations. สามีของเจ้าว่า Because at heart he's unhappy. At heart he is stone. So nothing has changed. And did Olgierd mention me? เขาได้พูดอะไร What did he say? เขาพูดว่ายังไงบ้าง Not much. ไม่มาก But I didn't ask about you. He just sent me to retrieve the rose. The rose? The last I have left of him. His last gift. ท่านหญิงอย่ากระซวกผมมาด้วยเจตนาดีกุหลาบเป็นมากกว่าของที่ระลึกใช่ไหม Got a feeling the rose is important to you, more than a memento. I remember so little. Yet when I think of my rose, I begin to recall what was. The world around me turns real, and my eyes open wide and I recognize things. Remember who I am and who I was. Friend once told me about a case like this. Could be strong emotions that bind you to the rose, feelings we witchers call pins. They're what keeps you in this world. Like an insect pinned in a collection case. Horrible. Yes. Need to be honest, if I take the rose, you might cease to exist, as might the world you built around you. And what will happen then? Shall I be free of the suffering, the sadness? Is it the void that awaits? I don't know. ข้าก็ไม่รู้เพราะข้าเพิ่งมาเมื่อกี้ I don't wish to suffer any longer. ไม่รู้กูเป็นหมัน But I fear there will be cold and darkness until there is nothing at all. จะให้ดอกกุหลาบข้าได้ไหมถ้าเอาดอกกุหลาบไปไม่ได้หรอกแต่ข้ากลัวว่าจะมีความมืดและเหน็บหนาวรอข้าอยู่โอ้โหเราต้องตอบแบบไหนเนี่ยจะให้ดอกกุหลาบกับข้าไหมกับข้าเอาดอกกุหลาบไปไม่ได้หรอกต้องตอบแบบพระเอกใช่ไหมตอบแบบพระเอกเข้าไปไม่ได้ I can't take the เอาดอก rose. กุหลาบไปไม่ได้หรอก Is it not what มัน you โบแม came น for? มันคือ Can't force Iris ดีโด ข้า ผู้ ไม่ มี สามารถ ประส บัง บ คับ การณ์ ไอริ แล้ว สให้หายไปได้หรอก ว่าไงนะ ดีโดผู้มีประสบการณ์ทางญี่ปุ่นมาแล้ว Look at her. ดูนางสิดูโลกที่นางสร้างนางต้องทนทุกข์ทรมานกับมัน Take the rose. โดอย่าเปิดโอ้ดิ ฮัลโหลชัดเจน โอเคมาแล้ว What should I do? ไปเราไป What do you want me สร้างบ้าน to ต่อ do? เอาไว้ช่วงเย็น กูมีภารกิจให้มึงแล้วเว้ย I do not know what I want. กูมีภารกิจมาให้มึงแล้ววันนี้วันที่49เว้ย ลาก่อนพวกเด็กขี้พวกมึงเปิดหนังโป๊กัน ไปไหนพี่จะ พ ไป วก ไหน มึงเปิดหนังโป๊อ่ะ
โอ้ยไง ไม่จะเปิดอ่ะ มึงอ่ะเกมมึงอ่ะ สัตว์ว่าคนอื่นนะ ไม่ได้โป๊เขาแค่สารสัมพันธ์แล้วก็คุยกันด้วยร่างกาย พี่ก้าวเปิดสตรีมเหรอ เจ้าทั้งสองทำไมเจ้าถึงได้อยากให้ข้าเอาดอกกุหลาบไปขนาดนั้นก็อยากให้จัดสักดอกสองดอกอะไรกูจะจัดผีไงกูไม่จัดเมียคนอื่น แกรอตอบหมดไม่สนใคร พวกเราอยากจะช่วยไอริสวอนเอเวอเรตและเจ้าด้วย ปีศาจใจกว้างข้าไม่เชื่อหรอกเพราะเจ้าคือปีศาจใช่ไหมปีศาจใจกว้างแน่นอนนายจะพูดดีเอ็กดีจะต้องรับใช้ไอริสไว้จนกระทั่งวันCan't break the contract yourself. พวกเขาไม่สามารถขัดขืน do it for you. If I take your rose, Iris will cease to exist. กูบอกตอนตี 5:45ไอ้เหี้ยเจ้าหลับแล้ว ตื่นเช้ามาที่จะเอเลย โอ้กูรีบล้างหน้าล้างตาแปรงฟันไอ้เหี้ยเปลี่ยนชุดเรียบร้อยเปิดตายดู We're but bit players in this tragedy. A performance has gone on too long. We can't help the mistress, and her fate no longer moves us. Can we be blamed for simply wanting to leave the stage? โอเคสิ่งนี้ควรจบลงเสียทีข้าจะเอาดอกกุหลาบไปไม่ใช่หน้าที่ของข้าที่จะไปตัดสินโชคชะตาของไอริสข้าจะไม่เอาดอกกุหลาบไป I won't decide your fate. I can't accept the rose. Will you leave empty-handed? What about your task? Rose stays with Iris. So that is how it's to be. Perhaps in the years to come, another will appear to free us. I don't know that you've chosen wisely. And though I feel no gratitude, I'll not send you away empty-handed. Look, the petal edges darken. The flower closes and I am overcome with sleep. Good night, stranger. You must leave. The rose awaits outside this world, while I descend once more into my dream of what was. Olgid. I wish to be with Olgid, to gaze into those eyes the devil would be proud to have. Farewell.มีอาการตอบแบบพระเอกไงก็ไม่สามารถออกไปได้อันนี้คือตอบแบบพระเอกนะแต่ถ้าเอาจริงๆนะพอปฏิเสธครั้งแรกอ่ะให้เอาข้างบน จะได้จบๆแต่อันนี้ตอบแบบรอๆหน่อย Painting's changed. Got the violet rose there now. And Iris.Ready to see her husband again.มามึงเอาไปทั้งดุนเนี่ย มึงเอาไปทั้งดุนเลยคือเราไม่ได้เอาดอกกุหลาบไปนะแต่ว่าเราจะให้แม่งทั้งรูปเลยทั้งรูปเมียมัน ดอกกันเลยเอาไปทั้งดุนเลยแล้วกันโอเคฮะอันนี้คือตอบแบบพระเอกนะตอบแบบหล่อๆก็จะประมาณนี้แล้วก็ต้องจบดีๆด้วยนะถ้าตอบดอกหล่อก็ต้องจบดีแต่ว่าด้วยความที่เรามันจังไรเนี่ย
เราตอบพระเอกนะแต่เดี๋ยวตอนสุดท้ายเดี๋ยวดูกันอีกทีนึง เดี๋ยวดูกันอีกทีนึงกูจะลองพิจารณาดูก่อน Hey there. แถวนี้ไม่มีจุดวาร์ปเหรอท่านไก่งั้นเรามานี่แล้วกันนะกำลังกลับเดี๋ยวเราทำเหมือนไอตอนนั้นไงให้ผีมาหักคอแฟนกันให้ผีหักคอแฟนตัวเองมาโอเคแถวนี้โรสกระโดดโรสอย่าดื้อเดี๋ยวโดนแถวนี้กูเคยมาเลยเนี่ยกูจำอะไรไม่ได้เลยเนี่ยน่าจะเคยขับม้าผ่านใช่โอเคJust What's this? The witch hunters will see to you. เซฟก่อนที่เราจะทำอะไร 2 points, and be quick about it. Oh, please, good sir, a bit of courtesy. So I look up, and Bob's your uncle. He downs half the barrel in one draft. Geralt, over here. ไอ้ยันหน้าไปกูมาเอ้ย Wait your looks. Use the look of a man who knows how to drink. Thanks. Some other time. Here now. Don't make me beg. It's my treat. ดูมันหยุดเวลาได้ด้วยนะชิบหาย Show off. Of course I am. Wouldn't you be? Time's a marvelous plaything. And a great spice to use in gingerbread. So, you were listening. Indeed, occasionally I find time manipulation irresistible. Controlling it offers so many appetizing opportunities. Like spiking the soup of unsavory individuals with appropriately ghastly things. Who are you really? Gauntero Dim, also known... Not what I'm asking. Ah, so you'd rather know what it is I do. In brief, I give folk what they ask for. You might say, I simply grant their wishes. And drop them in a world of hurt. No, not I. That would be their poorly formulated wishes. I'm no cheat. I give folk what they want, nothing more. That they oft desire unworthy things, that is entirely the fault of their rotten natures. You're not human, that's clear. So what are you? A demon? A djinn? Do you really wish to know? Yes. No, Geralt. You don't. This one time I shall spare you and not grant your wish. All who have learned my true name are now either dead or have met an even worse fate. Yet I still need you. So, to what do I owe the pleasure? I wanted to congratulate you. You acquitted yourself splendidly with Olgierd. In fact, you've almost satisfied your debt. Was supposed to fulfill his 3 wishes. Did just that. This is where you remove the brand, 'cause we're even. Nearly. To fulfill the terms of the contract to the letter, you must do one more thing. Draw Olgierd to the temple of Lilvani.
We never discussed that. Oh, but we did. As a man of the world, you should know that every contract contains a catch or two. Small print, which, nevertheless, changes the ultimate meaning of the pact. This applies to oral contracts as well. Recall that I said, and I quote, "I believe, however, that all will end well, and once it does, we three shall meet and thank one another for the voyage we shared." End quote. Yeah, I remember. Fulfill your end of the bargain, and I will remove the brand. That was the last time you interrupted me while I was talking. โอ้โหมึงแทงเข้าไปทำไมโอ้โหมึงฆ่าเขาทำไมเขาจะเลี้ยงเหล้าเรา What the devil? Why is there a fly in my soup? Was waiting. Had an eye out for you. Didn't see you come in. How is it you're here? ฆ่าเร็วนะเร็วมาก I'm a witcher. Superhuman quickness. Just one of my many qualities. You tossed this fly in my soup? No. Now listen carefully. Tell your ataman to come to the Temple of Lilvani. It's south of here. Entrance is inside a cave. What's the commotion? Lilvani's temple. Got it? Aye, got it. Hold there! Your friend, the medic. She were here. Ask that you look in on her. Thanks. โอเคฮะ He were there, alive, a moment ago. เขาอาจจะแค่เป็นลมไป Maybe he Fainted? Ate at the kingfish. คุยกับเชอร์นี่เชอร์ลีนเชอร์นีนเชอร์นางไปเชอร์ปรางไปคุยกับเชอร์ปรางได้ละอุ้ยเก็บหมดเลยอุ้ยทำไมอ่ะ Shani? Shani? Geralt, good thing you're here. เอ้าทำไมโดนน่ะ What happened? Somebody break in? This? No, just getting ready to move. What? When? Where to? Not what I wanted to talk to you about. Or at least not only, but... I'm leaving, Geralt. The Eastern Front beckons. I'm Kedwin bound. เคทเบนนะนายจะไปเดินทางกันนานไหม Never mentioned you'd be moving. Any intention to either. I didn't know I would be. Found out this morning. 2 soldiers came to my door, said Redania needs me again. Couldn't turn him down? Just say no? Perhaps I could have. But I didn't want to. Treating the ill and wounded, it's my calling. No place I'm needed more than at the front. อย่าไป Can't you reconsider and stay? Geralt, what for? เฮ้ยเพื่ออะไร The time we spent together, it was nice. But you have your life and I have mine. This doesn't make sense long term. You know that as well as I do. Well, you take care of yourself. You too, Geralt. มา So, learn anything about Olgierd? Well, I abandoned the books quickly. Decided that if I was going to learn the truth, I'd need to find someone who knows him. Find anyone? Turned out I didn't need to look far. A colleague at the academy, an assistant to Professor Pramathine Shakeslok, claims Olgierd von Everick met with the professor multiple times. Apparently, Olgierd asked the professor to do some research. Professor got so worked up doing it, he went daffy. Started jealously guarding his notes. Wouldn't even let his assistant look at them. The professor. Where'll I find him? Here in Oxenfurt. Cloistered inside his house on academy grounds. Mage hunters guard his door. Need to talk to this professor. We'll go together.
Redanian guards all over the academy. Doubt you'll get in alone. Guards have never stopped me, you know that. Wound these, and I'll have to patch them up. Besides, we might run into a friend. Get inside free and easy. โอเคนำไปเลยอีหนูไปเลยชนินเชือปรางเร็วรีบเดินไปจ้ะ So how are things at the academy these days? You mean since Radovid shut it down? I mean, is it well guarded? Might be all it is. Many of the faculty fled to the far north. The braver ones stayed, but assumed the guises of tailors and laundresses. Why? Just curious. Scholars seem to have adopted mage tactics. They in the same bind? To Radovid, there's little difference between the two. Seems to tolerate you well enough. Because he needs me. For now. So the Eastern Front, and then? Depends where they send me. Wherever it is, take care of yourself. Always do. So don't worry. โอเคไปแถวไหนวะเนี่ยที่กูไม่เคยมาวะแถวนี้ไม่เคยมาไปกัน Halt! By order of King Radovid, no one's allowed inside the academy. Not even lecturers? No one means no one. See, you've become quite the stickler, Norbert. You were much kinder when I was patching you up. By the way, how's your knee? Fine. Dandy. As if no arrow ever struck it. Consider yourself a lucky man. Because if I'd not decided to operate, you'd be a cripple to the end of your days. Bruno? Hey? Bruno. Maybe we ought to let her in. She's a decent lass. Not like to steal nothing. All right. But alone, which will draw too much attention. I'd rather not get shite from the captain on his account. Here's what we'll do. I'll go in, then help you sneak in around the back. How? Don't know, but I'll figure something out. Usually aren't nearly as many guards on the riverside. Agreed. All right. Let me in. กลายเป็นคนดีขอบใจนะเด็กๆดูแลน้อนดีๆเดี๋ยวพี่มาพี่ต้องหาทางเข้าแป๊บนึงนะฮะเราต้องหาทางเข้ามาตรงนี้ใช่ไหมใช่ขึ้นตรงนี้ได้ไหมคิดง่ายไปหรือเปล่าเนี่ยสงสัยต้องคิดยากนะฮะคิดง่ายไม่รอดต้องคิดยากๆกันหน่อยไม่มีของมันก็มีอยู่2อย่างนะฮะถ้าไม่คิดง่ายก็คิดยากไปเลยไปดาวเนอร์อีกแล้วหัวหลุดเลยอันนี้เอาสเต็มเซลล์ว่าแกมาน่าจะแถวนี้แหละน่าจะมีทางโอเคคัสซีน Geralt! Psst! Are you there? Yeah, I'm here. Grab the line! Where'd you get the rope? Long story. But we've done well. Professor Shakeslock's house is at the end of this street. Witch hunters guard the door. Doubt I'll be able to sweet-talk them. Been a huge help already, Shani. Thanks. It was nothing. Really. You'd have done the same for me. If you wish to see me again before I go, I'll be at home. Packing will take some time yet. All right.
be seeing you. I will kill you! What the flying fuck is this? Intruder! Get him! Killed him!อย่าให้พี่ต้องคั่วไอ้น้องLocked tight. Need another way in. You leave a window open, maybe? โอเคฮะเข้าทางนี้ชิบเฮ้ยมึงควบคุมความเร็วไม่ได้จริงๆว่ะสมมติว่าเป็นวิเชอร์นะฮะความเร็วนี่คือสุดยอดจริงๆเนี่ยเร็วเกินเซฟกันตาย Assassin's Creed มันบอกให้เราไปตรงนู้นน่ะนี่ฉันต้องไป Assassin's Creed จริงๆเหรอไม่ใช่เวทนี้สิบุ้ยSorry. Silver Laman. Don't know the sigil. Hasn't been used in ages, looks like. Shattered mirror. No sign of impact. Probably not an accident. Julian Alboco's lesser key. Tomes about demons, dusty as they come. Franco? Is that you? Leave the bedpan in the usual spot. And take the platter. I shan't be eating today. Professor Shakeslock. Who the blazes? How'd you get in? Get out. I know nothing. Don't wish to know anything. Understand? No, no, no. Out! Not gonna hurt you. That demon sent you. I'm sure of it. ปีศาจอะไร What demon? Feigned ignorance. Please. You know. Gaunter Old Dim. Evil incarnate. He didn't send me, but he is why I'm here. I'm a witcher. A mutant. Yeah. Could be. Came here because I need information. Think you might be the only man who has it. A witcher. Then it follows I needn't fear. I'm hardly a post-conjunction creature. What did Olgierd von Everec want from you? I curse the day I first set eyes upon the man. He appeared at my doorstep one day, offering a sack of gold were I only to find out who Gaunter O'Dim is and how to get rid of him. I agreed. Such matters are my speciality. And I needed the coin.
I pored over countless tomes, delved into obscure incidents and analysed folk legends. I went so far as to travel to Nilfgaard, the library there, where at last I hit upon the mysterious entity's trail. There are records of encounters dating back thousands of years in many cultures under many names, but always as evil incarnate. In this land we call him Gaunter O'Dim, at times Master Mirror or the Man of Glass. In deciphering the ancient scrawlings I went blind, yet I learned a great deal. For example, that he plays with his victims and thrives on pacts above all else. Seemingly harmless contracts which drive their parties to madness. Know anything else about the man? Gaunter O'Dim is no man. He is evil. Evil which assumes various forms. Forget about him, or die. You're alive. Alive? Yet I live in constant fear, born of what I've learned about him. Olgierd signed one of these pacts with him? Brilliant deduction. But have you guessed why? You must know that he came from a wealthy, influential line. He must have, if the family of his betrothed accepted him. Yet did you know his fortune soured? He himself became an outcast, impoverished. Iris's family, a powerful house, could not accept this, would not marry their daughter to a nobody. Olgierd wished to elope. The further away, the better. Yet Iris refused to cut her family ties. Quite the predicament. Indeed. Their luck turned yet darker when a wandering witch mentioned a solution. A man who would grant any wish. His name, Master Mirror. The rest follows naturally. Olgierd and O'Dim, a meeting at a crossroads, a wish, a pact signed in blood, and a price to be paid. Olgierd was to sacrifice one he loved. O'Dim delights in difficult choices. He knew Olgierd loved two in this world, his betrothed and his brother, Vladimir. Olgierd chose, and soon thereafter married his beloved Iris, his fortune restored. So did Olgierd kill his own brother? No. Deduce, Witcher. O'Dim acts directly or indirectly. Olgierd merely signed the blood letter. The next day, his brother was dead. Olgierd tell you all that? He had to. How else was I to diagnose his case? Make it sound like an illness. It is worse. Many illnesses are treatable, but play with evil, and medicine can be much harder to find. Why was Olgierd out to get rid of O'Dim? He'd gotten what he wanted. Had he? His heart had turned cold as ice. His feelings for his wife, for whom he'd sacrificed his brother, had withered. He'd lost all he'd loved. Had he wanted any of this? No. O'Dim grants what you wish, not what you want. All who sign a pact learn the difference and die by it. All? No way to get rid of him? Kill him, you mean? Kill evil? No. Yet the annals tell of a man who dissolved his pact by defeating O'Dim at his own game. Meaning? O'Dim wields contracts, word traps, duels of wits. Challenge him to such a duel. He'll agree, and can be beaten. But remember, there is only ever one stake.
sole thing he truly desires. Human souls. Odim left a mark on my face. Any way to get it off? A mark? No mention in the tomes. Strange. Unless it will disappear once your pact is fulfilled. If I challenge him, end the pact that way, will it go away? That I do not know. The one man who succeeded bore no mark. Thanks. Helped me a lot. Good. Very good. Oh, to feel useful after so many years locked up, living in fear. Why, it's pleasance itself.
เค let's go ออกทางไหนวะเฮ้ยทำไมมึงไม่เกาะแกเราโอเคเราต้องลงแบบขั้นเทพใช่ไหมลงดีๆไม่ได้รสชาติไม่ดีไปลงดีคนไม่จำไงลงดีคนไม่จำลงระยำคนจำง่ายกว่าฉันต้องไปทางไหนโอเคแถวนี้ผมเคยมานะฮะใช่เคยมาตอนฉันทำเควสเคยมาเดินเล่นเด็ดดมเคยเด็ดดมเคยเด็ดเล่นเด็ดเช้าเย็ดเย็นเคยนั่งเล่นเด็ดดมไปรีบไปดีกว่าฮะโอ้ชได้เวลาทำเควสให้บรรลุแล้วไปได้เวลาบรรลุออกไปพวกกวางไม่อยากตายอ่ะกูเก่งกับ10 ชีวิตที่สู้ไม่ได้อยู่ครับวะไปฮะใกล้จบแล้วสำหรับ DLC Heart of Stone หัวใจหินหัวใจบะหินนะฮะโอเคเซฟกันตายมันบอกให้ขึ้นอ่ะถ้ากูไปแบบขั้นเทพอ่ะไม่บอกเลยคือแถวนี้มันเคยมาแหละใช่ฉันเคยมาเดี๋ยวก่อนนะฮะก่อนที่ฉันจะทำอะไรก็ตามก่อนเช้าฉันรู้สึกได้เลยนะครับว่าลมมันกระทบหน้าความตายกระทบหลังเด็ดเช้าเด็ดเย็นฉันเคยนั่งเล่นเด็ดดมมีตรงนี้ด้วยเพราะตอนนั้นเราทะลุไปนู่นนะไม่ได้มาเส้นนี้เฮ้ยเก็บซิฟเฟอร์เฮ้ยฮะ
เดี๋ยวค่อยเดินไปที่วิหารเลยมึงยังแมงดูมืดสวยด้วย Strange choice of locale. Guessing there's a reason for it. ตอบสนองความรักในศิลปะของเจ้าข้าไม่ได้เป็นคนเลือกสถานที่ก็ดี Wasn't me who chose it. I assumed so. But since we're here, I believe you have something for me. Fulfilled your third wish. What is this? A canvas, and on it, your house, your wife, and the rose you gave her that day. This is not what I asked for. Phrased your wish wrong. Not the first time. And it's been my downfall. So beautiful. She looks alive. She is, in a way. Iris painted this, then entered it. What? How? I don't know. She loved you. Maybe she just wanted to be close again. She wished to be close. After all the past. Iris, what a mess we made of it all. If I'd only known then how it would end. What's happening? I feel as though a hot iron's pierced my chest. Sorry to have kept you waiting. โอ้โหเดินมาเลยฮะโคตรเท่ So glad to see everyone's made. How do you feel, Von Everett? A little less troubled? Lighter in the heart? Dim. What do you want? What do you mean, what? Your soul. You forget. The pact states you can take it only once you've fulfilled 3 wishes and... And we stand together on the moon. Well, what do you know? นี่ไงยืนอยู่บนดวงจันทร์แล้ว What? No. We had a pact. The moon is there. There! Not here. I gave you what you wished for. Here, on the moon, our contract you fulfilled. Awesome. You cheated me. I never cheat. It is done. Your soul belongs to me. กวนตีนคนตีนต้องตีนโดนไม่จริงๆจะช่วยก็ได้นะฮะไม่อยากช่วย ไม่อยากช่วย At last, it's over. We must meet again one day. Business with you is pure pleasure. Gonna remove the brand? Right away. Done. Now, tell me what reward you've chosen. เยอะสายลมจะไม่หิวโหยอีกต่อไปเหล้าที่เต็มอยู่เสมอข้าไม่ต้องการอะไรจากเจ้านี่คืออะไร
Want to be fast. So fast no one will ever catch me. Interesting wish. I think I've just the thing. Take this. Place it on your steed and ride swift as the wind. What now? Off to find another poor fool? Haven't decided yet. But I do know if I ever have trouble collecting a debt, I shall turn to a witcher. Mm. โอ้โหThe Witcher Wild Hunt Heart of Stone จริงๆถ้าเราขอให้รวยเราก็จะได้ตังค์นะฮะแต่ผมไม่แน่ใจว่าได้กี่บาทนะเพราะว่าจำไม่ได้แล้วก็ไอ้เหล้าอะไรพวกนี้เหล้ากับของกินผมว่ามันไร้สาระกูจะกินไปทำไม กูมีเต็มกระเป๋าเนี่ยส่วนเหล้าไม่มีวันหมดนี่ผมว่าน่าจะกินได้เรื่อยๆมั้งกินทำไมผมไม่ใช่นักดื่มพอดีว่าเราไม่ใช่นักดื่มเราจึงไม่สนใจเราเอาอันที่มันทำให้เรารวดเร็วดั่งสายลมนะR100 สเตมิน่านะลักษณะของมันพิลั่นหนังของมันมาจากสัตว์ป่าที่ไม่ทราบชนิดจากหลักฐานที่ค่อนข้างไม่ธรรมชาติแต่ก็มีเพียงอันนี้เป็นไงสเตมิน่า100เนี่ยดีที่สุดจัดไปจริงๆถ้าเราช่วยโอเกียรตินี้เราก็จะได้ของอีกนะได้ดาบมันแต่ก็ไม่เป็นไรเก่งใจดาบปูดีอยู่แล้วขอบคุณครับก็แล้วแต่นะฮะจะเลือกแบบไหนก็คุณตัดสินใจได้เลยฮะเกมซื้อมาก็แพงนะกูได้เลือกกันนี่แหละกูขี้เกียจยุ่งแม่งไปซะต่อไปก็ Blood and Void โอเคงั้นก็น่าจะพอเท่านี้ก่อนนะฮะวันนี้เลิกกูเล่นไปกี่ชั่วโมงแล้วเนี่ยตอนเนี้ยเราเล่นไปประมาณ2ชั่วโมงเกือบ3ก็not bad เนี่ยจริงๆผมต่อได้อีกนะต่ออีกหน่อยไหมเอาไว้ค่อยต่อแล้วกันเนาะว่าเอาไว้เดี๋ยวเราค่อยต่อฮะโอเคเพราะว่าจะได้ทำคลิปให้มันออกมาดูดีหน่อยเนาะโอเคฮะงั้นก็ไว้เจอกันสำหรับ Witcher น่าจะพอที่นี้ก่อนนะ Heart of Stone เนี่ยเราก็จะจบแต่เพียงเท่านี้ไปได้แล้ว